Jotono no sari kaham, hwnkhe ang tabuk Aguli sok paijak. Norok kwbangma comment khaikha ano Shillongo arono treatment khlai phaidi hinwi. Haiphano belai tension, belai uanao, kibo kirio. Abono aro naijakha Nazareth Hospital, hwnkhe joto test rok khlai manjakha appendix, hwnkhe doctor rok sao nini mo surgery khlaina nangnai, hwnkhe khlainani thangkha hwnkhe 60,000 rok thangnai, hwnkhe abo private hospital ni bagwi tei tongna chana aborok romkha hwnkhe 1 lakh ni besi rok thangwi paiyana hwnwi ang uansugwi haino hai Tripura sok paikha. Hwnkhe tabuk ang Doctor Nilotpal Chakma General Surgery bo bai naijagwi teisa test rok khlai nainani bagwi ang haino hai phai phikha chini ha-o no, jesa wngbo chini ha-o no wngnai, hambo hamyabo chini ha-o no khlaijaknai hinwi phai paikha, teisa khoros rok kom wngna hinwi. Hinkhe tei se belai tension, nok rogo accident wngwi rang puisa belai khe bailai tongmani jora se abo hai wngwi tongjabokha. Tei koinai norok ani bagwi je mansak jani jani mani mani kisa surijabaidi norok tumungno. Je mantwi norok chuba baikha hwnkhe ba ang ani operation no khlai successful wngwi manana hwnwi ang poito tongjago ta norokni thani o. Norok kisa khairokjak khai ba, norok kisa ano maya nangjak khai ba ta. Khairokjakya, maya nangjakya hwnkhe to kok kwrwi, ang sanya jor khaiwi khe bono tumungno chubana muchung khai se norokno chubajadi hinwi ang sajao. Belai khe tamjani hai ma tongo o jorao, belai ang uansukmani hinkhe mane kwthang tongsani teibo se Ishwarrok mane sujuk rina samung kaham khlai langnani bagwi. Chwng buphuru thwinani abo kebo siya ble. Hwnkhe kwthang tongsani, sago phan tongsani se bai chini takhuk bukhuk rokni bagwi samung khlai langdi nwng hwnwi hwnma hai ang uansugo ta, ano warning se rwnai Ishwarrok. Teibo nwng samung khlaina nangkho, amswk bai wngya kho, abo hai hwnwi ang uansuk. Agino chongjak je ang mane mansak je kwthang tongsak, ang ani je manmani ta ang khlai thangnani hwnwi mane chongjakno. Jephuru ni simi ang samung khlainani chengo, aphuru ni simi no ang abo hai khe mane uansugwi no ongkhorjak samung khlainani bagwi. Do chini chukya, chini Tiprasa rokni bagwi ani je manmani ang chubanani hinwi no abo hai khe samung no chengo da. Hinkhe o jora Ishwarrok ano teibo mane warning rio, nwng teibo samung khlai langdi, teibo khlaina nangkho nwng, amswk bai wngya kho, amo hai ta. Hinkhe abono norokno koyo, norok tumungno chuba baikha hinkhe ang ani surgery khaimanai, operation khlaimanai, hinkhe norok tumungno logi rwkhaiba ang operation khlaimanai, norok tumungno kisa misa chuba baikheba ang ani operation no khlai successful wngano hwnwi ang poito tongo. Ang teisa tongkhai thangnai, doctor o thangnai, naijaknai, kaham khe kok salainai doctor bai, abo hai khlaino ang chini ha-o no khlaijak siwano hwnwi ang decision nakha. Je samung sang bo chini ha-o no haya diba. Hinkhe tei poito tongo norok chuba baino hwnwi ang kha thwiya, kha baya, norok ani logi tongo. Ang bisas tongo, kha rago, norok ani logi tongbaino hwnwi. Hinkhe norokni aswk hamjakma, norokni support ang abo swbaiya. Mane chukya jora norok ano aswk support khlai tongo. Aboni bagwi bo belai kha khamo ang, norok aswk jora ano support khlai tongmani bagwi. Ani life ni kaisa belai khe muitu narwkjaknai sal phai sok paio. Obo hwnkhe aboni bagwi kirio, uanao tei belai khe tension o. Hwnkhe norok je norok janja mani mani ani bagwi kisa surijabaidi, jate ang hamwi bachai manwi teibo chini chaya chukya, chini Tiprasa rokni logi o tongmani bagwi je chuktwi ang chubai manani bagwi.